babona abafileyo abancikane nabakhulu bemi phambi koThixo. Zavulwa iincwadi, zavulwa iincwadi, kwavulwa nenye incwadi. Sujingela man, sujingela ngoba kukho abantu abanamandla okuthetha izinto zidale ukujingela kwabanye. Namhlanje siyakuphakamisa, sujingela kuba izinto zingakuhambeli kakuhle. Usekwincwadi yokuqala nesibini nesithathu nesine, mhlawumbe ubheke esumini, kodwa ayikavulwa enye incwadi. Ayikavulwa enye incwadi. Sizavulwa zona, kodwa kuzavulwa le yavulwa kuHagari entlango kuphela amanzi. Kuthi nazi iziphumo zencwadi. Ufulathela uHagari esithi yabona ngoku kuphelile ngam. Xa igqiba kutsho yavula incwadi. Athi Elizabeth emva kuba ivuliwe lo ncwadi, athi wenjenje uThixo ukuba ususa ukungqikiveka kwam phakathi kwabantu. Emva kuba ivuliwe incwadi, ewethu inyembezi ziza kusulwa mhlangamini ivuliwe incwadi. Ewethu usehambeni lezincwadi ezininzi, okwangoku usekhankathela uhambeni lezincwadi ezininzi. Linda incwadi yakho izawuvulwa.